Tada! Gobeithio bod pawb yn ddiogel ac yn hapus adre. Croeso'r gwasanaeth. Dyma chwedl arall i chi y Ceiliog a'r Cadno. Roedd hi'n noson fendigedig o haf a'r haul yn machlyd fel pelen o aer yn y gorllewin. Mae'n hen bryd i mi glwydo am y nos, meddyliodd y ceiliog. Hedfanodd i fyny'r goeden at yr ieir, gan glochtar ar y machlyd fel y gwnaed bob nos. Dyna'i ffordd fach ef o ddweud, nos da rhen ieir, casgwch yn dawel, peidiwch â phoeni, dwi yma i edrych ar eich olau chi. Roedd o'r fi'n swatio i ben dan ei adain pan welodd Gadnon trotian drwy'r glaswellt oddi tano. Cododd yr hen Gadno i drwyn a'i gweld nhw yno yn y goeden, y ceiliog a'r ieir. Roedd ei geg yn glafoerio. Glywais di'r newyddion da, gyfaill, medda'r Cadno. Pa newyddion? Da, atebodd y ceiliog gan amau'r hen Gadno. Heddwch ynte, heddwch o'r diwedd. Mae'r holl anifeiliaid wedi cytuno i beidio rhedeg ar ôl ei gilydd byth eto na bwyta'i gilydd chwaith. Nawr, gallwn ni gyd fod yn ffrindiau. Gwych ynde? Os ydych chi'n dweud, medda'r ceiliog, ond roedd e'n fwy am heis fyth erbyn hyn. Hyn ydy'r diwrnod hapusaf y mywyd, aeth y Cadno yn ei flaen. Mi hoffwn ni roi cwt i bawb. Dewch chi lawr yma da chi, mi gawn ni ddathlu bod yn ffrindiau. Meddyliodd y ceiliog am ychydig. Os ydy hyn yn wir, meddai, mae heddiw'n ddiwrnod hapus iawn i minnau hefyd, a ymestynnodd ei wddf a chrafu i'r pellter. Rwy'n rhyw feddwl, meddai, bod na ddau gi ar ei ffordd yma yn dilyn eich arogl chi. Mae'n rhaid ei bod hwythau hefyd wedi clywed y newyddion da. Yr eiliad nesaf dechreuodd yr hen Gadno rhedeg nerth ei bawennau. Be sy'n bod, galwodd y ceiliog ar ei ôl? Rwy'n ni'n meddwl bod yr holl anifeiliaid yn ffrindiau erbyn hyn. Falle, ond falle hefyd nad ydy'r cwn wedi clywed hynny eto, atebodd y Cadno. Gwell i mi gwadnu hi o ma rhag ofn, a gwythiodd ei hun drwy'r grych. Tydych chi'n geiliog clyfar, clwciodd yr ieir gan ysgwyd ei plu. Ydw wir, ieir bach, medda'r ceiliog, yn glyfrach na'r hen Gadno cyfrwys acw beth bynnag. Gwythiodd ei ben o dan ei adain a chwmpo i gysgu wrth i belydrau olaf yr haul ddiflannu o'r awyr. A neges y chwedl yna yw peidiwch â chredu popeth, hyd yn oed os ydych chi'n awyddus i'w gredu.